soovin teile häid jõule, mis kohe tulemas. Ja uue aastani teil on küll aega, aga et ta ikka nagu öeldakse, tuleks sellest parem. Aitäh teile! Kuidas sa oli Hispaanias neid jõule käinud? Kas sul jõule mõisin käes, kas seal ka päkapikud käivad? Ja Hispaanias eriti jõule ei teetu, siin on leti jõulukulne Eestis. Sellepärast, et Hispaanias on kõige olulisem on nende kolmekuninga päeva, mis on jaanuaris alles. Ja mida nad teevad jõuludel on ainult käivad jõulupühal, käivad pereda väljas, lubavad nende või siis rohkem põitu ja aga jah, kõige jaanuarisse. Kinditusi ka tehakse või? Ja ma alusalt ei tea, ma ei ole seal nagu päris sees olnud, et kuidas neil seal on, aga mul jääb küll mulje, et kõik need kingitused ja need asjad jäävad ikkagi jaanuarisse kolme kuninga päevale, sellepärast, et tänavale tulevad nagu jõuluvanad ja siis kõik erinevad siis erinevates kostüümides masivad seal või siis tõldadel sõidavad ja vikavad pomme lastele tänaval ja selline siis. Nende traditsioon. Aga sinu? Kuidas sina arvad? Millised sinu jõudud on? Millised on meile jõudud? Nad ikka Eestis kuus kehtida ja ikka. Kuused on olemas ja. Kuused on Hispaanias? Ja ei, ma palmi ei, ikka kuuske jõududeks. Ja noh. Kui oli tütrega, siis ikkagi tegime süüa ja sõkene jõud meile olu, aga täna see kord pole siis Eestis. Pean oma sõpradega jõudu. Ootan lund? Väga ootan. Ma arvan, et kõik ootavad. Nii ilus on kui valged jõudud. Millised toidud sinu jõudualuval on? No paraku mina ei ole liha söö ja aga kalast ma ei ütle kunagi, aga ma ei ka siin kala. Endiselt ka tead, mis sulle meeldib, mulle tundub. Ma ei ole mingi teekanja ja ilmas nagu mingi keegi jälgi, aga lihtsalt mul on oma kindel valik söökidel siiski. Aga kuna ma elan Hispaanias, siis mul üle tee kohe on turg iga pühapäeva. Ma eriti koodi peagi minema, et ma lähen üle tee purule ja võtan ka kõik rohelise ja väske, mis tuleb mägedest alla. Nii et ma põhjus on rohkem selles küll jääd. Siis kui sina üles kasvasid, siis oligi jõulud. Kuidas selles kärjest sina kasvasid? Ma mäletan jõule sellest ajast, kui ma olin juba lapsendus Elvasse ja me salaja ehtisime kuuske ja uks oli lukkus ja siis aga see, kes kontrollimas käis, siis see oli vist meil seal kere tuttav, et mõtles, et jah, ma heisin ära, et panin linnukese kirja, aga võiti kardinaid veel ees. Seda ma mäletan kõige rohkem. Ja seda ka, et naam käis kirikus ja siis ei tohtin sellest kõvasti rääkida. Kas see kardinaid ette vanemine, kas see tõesti oli, ma olen kõik ise nagu mõnes? Oli, meil olid kardinaid ees ja me ei pandi ennem, kui jõulud oli läbi, uuel aastat siis määrid tolle ajal siis, siis panime alle hüünlad ja tuleb tulema, et kardinaid vahelt välja ei paista. Ja see oli küll nii. No, millised oli siin need jõulutoidud? Mida sa mäletad, on sul meeles mõni selline väga legendi jõulupilt oma asjadus. Peale nende etteedama kardinaid. Ehk see, et siis oli kuidagi hästi tore olla, kuna seal oli hästi palju hundelvas. Ja siis mul oli rohkem nagu enda jaoks vaba aega, et ma sain kestega mängima ja siis jõuluvana väiksena ma ei mäleta. Seda ma ei oska väga enda silmad ette kuua, aga lihtsalt seda jõuluaega, küll see jõulutunne oli imeline. Kõigi see kuuse ehtimine ja see on minu jaoks enda hästi meeldud ja hästi südant soojendab. Ja ma küsin, kas sa kahetsed midagi, mis sa tegema?
ma ei kahetse, aga see on kõik olukord olnud, et kui sa tahad midagi teha, siis millestki pead loobuma. Et ma unistasin kahest tütrest ja ühest poisist. Tipsport ei jäänud mu seda unistust, aga ma arvan, et mu tütar viib selle täi. Ootad praegu poega, see tütar juba on. Ma saan varsti kahekordseks maailmaks. Kurat.